Shadurch column killing go from nachtig fiel ach the tavrish go gillen shed abwat wol ajiyad. Tá sé réite gur ón manisteir se tóca in nascail an dún, agus gur ó óine lenan ar hiú bhhain agus óine lorgaí ar a tíhile. Tá cenne leidir a síú seo agus áige chalam ciile. Bán seo go dín sean bhanisteir a hanna gasar bag deas rua le gáil na scála. Crime na taine a bhíar, agus hannig sean seo ar altramas ag crunahan, ba sin a mána a bháiste. Bhí chud mhór eann seo go nám hiarna, chud mhór ábhar mánaí agus pléistí. Gasar ba cliste bhíon, rá te gcónaiste go dín sépalbag a bhí grammaid an bhanisteir. Agus bhí te na híostíonn sin tumult mór fada agus é gornaí. Agus bhfuil na pléistí eile le go léir na sí háart ar na háirgin seo agus ar na cloichithe, a fanat le se hat amach, na djin se hat tesin na scialtaí don na pléistí eile a djins na mánaí dásan. Bhí crunahan i siúil háart an seo fan dún, agus chala se na pléistí. Callam man na ciile, callam man na ciile. Bhí callaman a gceiteal fríd na cruinn seo nas cailí mhór a bhí háart ar an éit seo, agus cinnas gur seastaí an sa sépalbag. Bhaisiad callam man na ciilear. Is bhín seanmhána i ggéisteart le seo. Agus dúirt se leis féin na deas sa dárún tanim sin dó. Agus chu seadlan na bhuitir agus chuir ceist ar ó cead aine méra, agus fuair se cead sin í dhéanú. Agus ar nóide níor tugadh naine mar ón leis sin amach a callam ciile.